on suur uudis, et meie armas kehapood uueneb ja laieneb ja saab nimeks Makta Beauty ilukaubamaja. Ja sellest vähemalt räägib meile toote ja müügijuht Gretel Pappel. Millest selline muutus? Nime muutus sai meil just seetõttu võetud ette, et meie kaubavalik on niivõrd laienenud, et võib-olla mõnede inimeste jaoks oli kehapoe nimi natuke eksitav. Ja seetõttu, et me soovisime ka olla kättesaadavamad naaberriikides. Palju teil siis kokku praegu brände on? Valikus on juba kindlasti üle 350 ilubrändi ja ilubrändide valik täieneb meil absoluutselt iga nädal. Silma tõtab kirjuks, aga Gretel, ma tean, sa oled alati ees natukene sammukese teistest oma iluteadmistega. Mis on praegu see nüüd see hit-toode? Ja minu silmad on särama pannud Saksamaa number 1 apteegi kosmeetika ja ta on ka Rootsis number 1 on Biomed. See on Organic Medical Skin Care. Et see on tõeliselt looduslik ja naturaalne ja selle koostisosad on kuni 99% looduslikud. Biomed sobib igas vanuses inimesele ja siit leidub ka tundlikule näonahale, allergikutele ja loomulikult ka naistele ja meestele, kes otsivad just tugevamaid vananusvastased tooteid, aga mis oleksid ka võimalikult puhtad ja looduslikud. Et võib-olla eriti huvitava tootena, mis ma siit välja tooksin, oleks meil Biotox, mis on siis pinguldav näoseerum ja see on siis nüüd alternatiiv botoksi süstidele. Biomedil on just eriti lai valik silmaümbrusele. Kindlasti top 3 seas on ripsmekasvuseerum, et see ripsmekasvuseerum siis stimuleerib keratiini tootmist ja juba 28 päeva jooksul on ripsmed 66% pikemad ja volüümikamad. Ja kindlasti soovib selline ripsmekasvuseerum allergikutele, et see on tänapäeva naiste põhiline probleem, et siis ei tekiks allergiat. Siit valikus leiab erinevaid seerumid, mis aitavad vähendada turseid samamoodi silma maski. Ma testisin muideks seda maski, mis sa mulle siis lahkelt jagasid ka, et võt see tundlikule silmaümbrusele, mis niisutab ja põhimõtteliselt ta tegelikult kaotab need pinnised kortsud ära. Et ma ei ole veel sellist efekti nagu teiste kreemidega maskide puhul näinud. Ja just sellist ka detox silmakreemi, mis aitab siis väljutada just sellist jääkaineid. Nii-öelda silmaümbruspiirkonnast. No, kui nüüd tahaks väga seda uut sarja ja kõiki ka neid teisi häid asju buduaari vaata ja proovida, kas teil on ka häid pakkumisi praegu? Makta Beauty ilukaubamaja puhul on meil tutvumishinnad ja väga paljud brändid, kaasa arvatud Biomed, on -20%. Tulge kindlasti tutvuma Kadakade 33 meie uues kaupluses Mustamäel ja loomulikult asume ka Rotermanni kvartalis Rooseni 12. Ja kui ei taha kodunt välja tulla, siis saab mugavalt shopata arvutis või telefonis www.maktabeauty.ee.